Hai ripengrang, namengakonba, rimchaksoa angni gitalgipa video-na. Malkarami Trade-ni video-ko anga upload ka·a, Craftify channel-o. Uni link-ko anga description box-o on·atgen, na·simang iango nina man·aigen. Ia Malkarami Craft-ni maiko taria anga, anga na·simangna da·o mesokna. Ia anga flower stand taria. Ia flower stand. Ia. Iko an·tang jakchi tarimang, nokna decoration-na tarina man·gen. Iango nibo angni channel-o, angni link-ko on·atgen. Aro maidake taria, ini video-ba uno donga. Ini decoration-na. Mitam anga aro taria, uko nina man·aigen. Ia flower stand-ni video-ko name dake na·simang nibo aro skibo. An·tangan nokni decorate-na tarina man·aigen. Angni ua channel-koba, Craftify channel-ko, na·simang share ka·bo aro comment-rangko janapbo mai rokom ong·a ia flower stand. Uko comment-rango janapbo. Da·alni video-de iano bonaha, nisoenggipa sakantiko mitela. Bye bye.